No, awor ki tin riba nos tereno, nos tin dos loods ku nos a transformá nan den terminals. Ke men idea nos ta risibí e turistanan. E otronan di free zone, intenshon ta pa sloop nan tur i einan ta bin un desaroyo kompletamente nobo. Nos ta bai haya un algu ku manera Greg a menshoná awor mas un real estate na unda ku e parti di waf ta bai bira Waf mes, na unda ku nos ta bai tin e ISPS kou ta traha, ta bira mas chikitu. Nos ta bai hiba e fence hopi mas serka di e barko i pafó di esei ta bin un desaroyo nobo. Na unda ku. Di waf? Di waf, no. Si, no, di tur ta waf. Pero nos ta bai ta duna e terenonan ei na kompanianan di afó. No, e inteshon, lokual tin nos riba, nos tin riba mesa awor aki i tin ku bai Wordo traha mas den detaye riba dje, pero na unda ku nos ta bai haya un bolivar den e waf bani paden i unda ku e banda di e kaya ku tin awor aki, banda di LG. Smith Boulevard, bo ta bai haya desaroyonan di diferente tipo, nos por papia di un World Trade Centrum of Financial Center, pero tambe residencianan, condominiums, pero tambe kisas algo di atraccion. Tin diferente kos ku por bin mei, nos tin diferente hendenan ku ya a mustra interes pa bin serka nos, pero pa e parti otro banda di Boulevard nos ta bai haya mas partinan abou unda ku bo ta bai haya mas F&B, pero tambe tin un kaminda unda nos ta bai ta hinka mas, lokual ta tumando lugar kaba bira waf awor aki unda tin mas evenemento, eventonan manera ku ta bai sosode aki dos siman Soul Beach Festival. Ku den futuro tambe lo bo bai organisá ideanan, pero na unda ku e ta mihó organisá ku. Pero. Ma brun un rato. Señor Figueroa bisa den banda di LG Smith Boulevard. Dus uno nos tin e vrije zone awo, nos a tin. Sí, sí, einan tur ta bin edifisio. Sí. Einan ta bai na plat. No, no, sí, ta bai plat, pero einan nos ta bai. Ora señor Figueroa ta bisa na e otro banda, kua banda bo ke bini? Nos tin di weten, meimei di e nos tereno awor aki ta bin un boulevard. E ta sali di baban di Wendy's na ei, pabou di Wendy's e ta bin ariba, e ta sali te pariba di edifisio, e headquarter di Apple, unda e tanki di awa ta, ku den e plannan ta bai tambe, e plan, e tanki di awa grandi ku tin. Ta wòrdu usá awor aki òf no? Si ta wòrdu usá, si, e ta hopi importante pa web. Pa web. Si, i web mester wanta e buffer, pero lokual nos tin palabrá ku nan ku na 2017 nan lo, e lo bai i nan lo traha un tanki riba nan mesun tereno pa nan tin e buffer. Ey, como cu pa no solamente pa presion, segun mi no ta pa presion tanto mas, pero nan mester mantene un cierto cantidad di awa cu si algo sosode cu nan por draai un par di dia sin cu tin production di awa. Y eynan nos ta mira e pakico e bolivar ey, como cu nos kier pa hendenan ta pasa mas cerca di alamar. Tin hopi peticion pa un hende por core caer hopi mas cerca di alamar. I n'e otro banda entre e boulevard i e waf mes tambe ta bin un parti na unda ku hendenan por kana atardi, nan por nochi i n'e parti mas serka di e unda e barkunan ta bai para i nan ta bin nos fence i e denan ta sigui e parti di security ku hende no por drenta manera Tin pasado tin intencion pa bin ku Royal Caribbean, un di e compania ku tin interes pa si ku mi tuma full e waf over mes ta posibel pone mall, hotel, etcetera. Esei algo asina nos ku pensa riba dje of? No, e intencion di nan ta e ke ta bai. E aña aki te ainda nan papia ku nos, e aña aki nos a papia dos bia ku nan, nan ta bisa mi ku no ta esei nan kier, pero mi sa ku ta esei nan ke logra haya, pasobra nan a hasi e kaba den algun isla den Caribe. Nan kier full e waf. No, nos ta bisa nan esei no ta, no solamente pasobra bo ta bai haya un otro compania ta bai disidi nos waf ken ta bai hacié, pero locual nan ke bin cune ta hopi mas retailing, hopi mas shopping malls. Y gobierno a bisa nos, nos por haci hopi cos den waf, pero algo sigur nos no bai haci, nos no por bin cu empresanan cu ta bai competi cu locual ta sosode den Caya Grandi y Kibré, pasobra gobierno a inverti asina tanto placa, Ta piká pa nos ta bai kibr'é e dianan. Kemey nos mag di traha bin ku hopi otro proyektonan, hopi interesante pa Aruba, pero no ku ta kibra plaka. Pero nos a palabrá si ku Royal Caribbean ku nan nos ta bai tin diferente parsela i nan ta liber pa bin traha algo ku nan ta kere ku nan mester traha, pero basta ku nan ta bin algo den ku ta bai kompetí ku nos mes Kaya Grandi. Awor pa lokual ta. Den den posibilidat por ehempel ku nos mester bai diskubrí gas bèrdat akinan e support di business pa loke ta gas einan kon. Tin un espasio ku boso ta mira kon boso ta bai koloká esei? P'esei e kos ta bai rekerí hopi bia basta movimiento pa e supporting business di perforashon i despues e sakamentu mes di gas. Sí, esei ta un tópiko ful apart eigenlijk, si bo ta wak bon. Nos focus awor ta perkurá ku e waf di Barcadera ta ègt desaroyá pa handle karga. Anto mi ta kòrda bon for di diskushon ku nos tabata tin konhuntamente ku apa pa make sure ku nos yega na un solushon unda nos por hende tres barku pareu pa por brinda servisio na mesun momento un barku di bulk, santo, aggregates, piedra of un barku di gas of fuel ku tambe ta drenta na Barcadera i tambe logicamente un barku di containers i otro break bulk ku ta bin riba mesun barku di containers. Dus eigenlijk, anto hunto, no, laga nos no lubida e barquitos cu e barcos cu ainda ta cu lo sigui desaroya na parti pabao na, na west. Dus, si bo ta wak esey, esey ta, ta mantene nos bon ocupa. Dus, e topico di, di gas ta eigenlijk voor un topico cu ta bay bin riba dje. Anto despues bo tin cu wak con bo por hustifique. Tin spacio ainda pa crece den Barcadera. Esey ta requisi un inversion, pero sin duda. Si gas lo wordo descubri, esey por hustifica un basta bon inversion pa cuminsa capitalisa riba dje. Anto despues bo tin otro posibilidad cu bo por cuminsa brainstorm riba dje na otro lugar, rafineria, pero sin bay den full un discusion riba esey, pasobra esey ta echt un topico apart. E modelo by the way na Barcadera ta uno di posibilidad pa expande, no? Nan ta usando un parti hopi, ban bisa, efectivo awo pa un cierto target, pero e tin manera di bij wijze van e por vouw uit den diferente direccion y expande. Dus lo tin bia tin hende ta wak un model nan ta bisa no pero esei por bira un hub grandi. No, e tin su sistema cu si e vraag bin cu e sistema por amplia bay bay su direccion. Esei ta un bon punto pasobra echt ta bon pa trece esei dilanti tambe pasobra por imagina pa bo por hustifica 125 miyon di inversion ta rikisiu echt un approach hopi delicado. Dus nos a echt traha di cerca pa bin cu algo cu por wordo sosteni. Anto despues di esey manteniendo e posibilidad pa crece Vietnam. Dus por ehempel si bo ta wak e tereno cu nos a bay cuminsa usa tin hopi mas espacio pa crece. Dus un di e preguntanan cu nos mester a contesta na apa y na pais Aruba, Si en kaso no mañan of den sinku hasta seis hasta dies aña e volumennan lo ekspandé, bosonan komo terminal operator huntu ku apa ta kapas pa sigui krese ku e volúmens? Anto nos a bisa sí, pasobra e solushon ta fleksibel. Dus hasta riba e tereno tin amplio espasio pa pa handle mas karga. Di ke punto di e aspekto Venezuela, promé ku nos ora bai laga nos, tin hopi hende den turismo por ehèmpel tin ta teme un tiki pa Venezuela. Ami ta haña semper feedback positivo ku tin oportunidat pa Aruba dor di e situashon entre otro politiko na Venezuela. Ma sigui poko di notisia, sa si Greg sa di mas informashon ku barkonan ku ta bai hasi trabou di di eskavashon òf kobamentu di petroleo òf gas na Venezuela skohe Aruba pa para kinan, pa tank kinan, pa bunker kinan, pa kiu kinan. Ami ta bisa, hey, nos tin un oportunidat. Awor bosan ku ta mas serka den òf ta den e mundu ei, boso sa di mas oportunidat òf boso ta skuchando di mas oportunidat pa Aruba dor di e situashon na Venezuela? Ja, nos nos ta bibando esei aktualmente. Un bon ehèmpel di esei, anto p'esei e palabra niche nos tur ta gusta us'el, pasobra esei ta trese algu ku ta fit mas ku e size di nos ekonomia di Aruba. Pero si bo ta add sinku, seis, hasta djes oportunidat di niche, bo ta bai yega na un volume tòg ku ta trese algu aden. Venezuela ta un bon ehèmpel. Dos, tres aña pasá nos a kuminsá nota ku e transshipment a kuminsá subi. Anto ki a pasa, e manera nos a splika ántes, e liñanan kada ora ta gastu pa nan. Dus nan a kuminsá haña nan mes pasobra e barku ta bin Aruba no ta bin Aruba so. E ta bai full un rònt den region, hasta bai na Barranquilla, Cartagena, na Colombia, etcetera, etcetera. Dus den den nan rutas, nan a kuminsá haña nan mes na Venezuela ku problema, ku nan no por a drenta djis asina fásil, anto esei a kousa ku kada dia di tardansa ta kosta nan plaka. Dus ki un par di liña a opta p'e, nan a bisa mihó bai na Aruba, deskargá un par di containers, anto si e momento ta habrí pa drenta na Venezuela, si nos ta sigur nos por drenta, nos ta bai aden. Anto esei ta ègt un konsekuensha di e situashon ku tin na Venezuela aktualmente, politikamente. Dus nos nos a benefisiá di esei. Anto nos a wak e ku por ehempel un barco nan ta bisa bo esaki mi ta baha e carga na Venezuela anto busca un Don Andres of un mas chikito pa ey bay hiba e Venezuela bin bek e ta pasando? Esey ta pasando actualmente dus fechi na fechi Aruba e ora nan ta bin ku small feeders pa trese e carga den na Venezuela dus nos a wak ku e transshipment volume a mas ku quadruple. Den e ultimo añasnan. E volatility di e merkado di Venezuela ta hasi sierto kosnan non-predictable. Ya, un di nan ta un dado momento bo ta wak un di un ekspanshon di tipo di turista por ehèmpel ku ta bin kinan pa kumpra yen kos pa bai bèk e pais. Nos no ta midiendo kuantu esei ta yuda nos ekonomia. Cash ta bayendo links en rechts. Anto kada mil florin ta bai rond shete biaha. Si nos haya un miyon florin di e merkado ei so ta shete miyon florin a bai rond den nos ekonomia. Banda di esei nos tin e parti i tin biaha mi tambe ta haya un tiki miedu bo ta wak ku hopi hende ta kumprando hopi real estate. E pregunta ta den futuro si e kambia nan por pull back out si of no pero in the meanwhile e ta un boost pa e parti di real estate. E parti negativo ta e por disi e ta pusha e prijs pa hende lokal. Pa real estate un tiki den e pijnbank. Dus, pero e ta algo volatile, anto bo ta wak ku hopi hende ta posishoná nan mes riba sierto kos. Produktonan bayendo Venezuela a baha masha hopi, pasobra aiden e e top prijzen enzovoorts, nan ta puntra bo pa un produkto un un prijs ku nunka den su bida un komershante por gana ni un depshi riba dje. Dus einan tambe bo ta haña un tiki un sla, pero e ta kompensá un dado momento bo a bisa E parti di parts en en loke sea onderhoud, maintenance, e pais ei ta kuminsá poko poko tur kos ta kuminsá stòp. Anto lo bin un vrag tremendo den e direkshon ei pa wak si nos por yuda e parti di e barko, nos tin kualkier diferente tipo di servisio. I di nos banda tambe nos a kuminsá haña mas kliente venezolano ku a bati na nos porta pa wak si nan por hasi un parti di nan business ku Venezuela feki nan. Dus tambe ta un otro shift ku ta bin. Dus e volatility tin yen opportunities tambe den dje ku bo por posiciona bo mes. Djis pa nos sera, ki ta e fecha ku nos por mira ku nos ta bista bon? Si mi ta keda tur hende lo ke mira esei. E waf eigenlijk ta den operashon, e waf di karga den operashon ku ta bisa bo sa definite waf di playa no ta waf di karga mas. Waf di Barcadera ta ofisialmente i permanentemente ku e karga. Wak, nos tene poni te ku ora aki ku final di januari 2016 ku Astec lo ta kla òf e kontratistanan lo entregá Astec e proyekto. Pero mi mes ta kere ku konosiendo e proyekto asina ke lo lo por uit un tiki mi ta bisa ku final di e promé kuarter, final di mart mi ta kere nos por bisa nos por kumsa pariba. Otro aña? Sí, otro aña, sí. Nan e tiki suave ku nos pasobra komo huisbaas e ta bisa mi kada bes boso nan tin ku sali di dje fin di januari 2016. Puro pa kaba. Nos tin e preshon ariba nos pero nos tin un par di bon kontratista ku por Nos ta tambe ki tin e Barcadera ta un tiki isolá anto bo no ta wak e desaroyo pasobra ta pasa pero hopi ta pasando na Barcadera. No mi ta sigur di esei mi a tende tambe. Mi ke yama danki na señores Figaroa, Delisle i Greg Peterson i klaro na mi kolega Patrick ku e tempu ku nos pasa huntu mi ta kere nos a siña hopi i mi ta kere sigur nos televidentenan lo keda hopi kontento di tur e informashon ku nos a divulgá den e programa awe. Tabata un plaser. Éksito. Televidentenan den un otro okashon.